In het schuchtere Schaatsberg verrees onlangs, als een feniks uit vergeten steenkolengruis, een nieuwe ster. Lola Lee, een aanstormend vocaal talent dat ook als vrouw zijn mannetje staat. Lola Lee doet dit jaar een poging om door te dringen tot de finale van het Limburgs Vastelaovesleedjesconcours met haar lokale megahit De Groetste Lellebel. TVT zocht Lola op tussen de harde kern van haar fans, verzameld in het wijkcentrum aan de Slaagboom achter de winkel in Schaatsberg. Gees te ins geer alling op stap, zörg dan dat dich geine betrap. E meulke hei, 'ne knuffel dao, laot dich mer ins lekker gaon. Let mer neet op wat ze zage, doe has huut toch niks te klage. D'r alcohol giet dich zoeväöl mood, gef d'r kater mörge mer de sjöld. Kom op, vertel, kom op, vertel. Wae is hei de groetste lellebel? Kom op, vertel, kom op, vertel. Wae is hei de groetste lellebel? Kom op, vertel, kom op, vertel. Wae is hei de groetste lellebel? Wae kan mich noe zage, zónger ieësj te klage? Wae is hei de groetste lellebel? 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 Mia Huiten geliek mich ein groete fan van Lola Lee. Is dat ouch zo? Jao, dat is ouch zo. Veer moge 'm altied graag en hae treedt väöl hie op. Cornelis Hark, geer staot hie mit blome. Ouch ein groete fan van Lola Lee. Tuurlik, is ein klasseartiest. Topklasse gewoon. Piet Bouwhuis, ich zaog uch ouch flink mitzinge. Ouch eine fan van Lola? Zeker weite, jao zeker. En wie vinjt geer 't leedje? Prima. Dat verdeent de ierste plaats, dat leedje, dink ich waal. Wens se dat toch get wieter geis, let dao waal op wat se deis. Want die paar minute spas bezörge dich al jaore las. Bis se eine man of ein vrouw, of wits se 't neet mie gans genau? Doe kins d'r waal achter mit d'r tied. Bis se 't verstandj dan nog neet kwiet? Kom op, vertel, kom op, vertel. Wae is hei de groetste lellebel? Kom op, vertel, kom op, vertel. Wae is hei de groetste lellebel? Kom op, vertel, kom op, vertel. Wae is hei de groetste lellebel? Wae kan mich noe zage, zónger ieësj te klage? Wae is hei de groetste lellebel? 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 Lola, we höbbe ein aantal kiekers via 't internet vraoge laote stelle. Vraoge die men toch mit name haet nao de travestiet toe. D'r is eine meneer Bert Ramakers oet Oud-Geul. Dae wol gaer weite, wienie is dat noe begós, die travestie? Höbs se dat al van kinds aaf aan of is dat op later leeftied? Bie mich is 't precies 10 jaor geleje. Ich wol gans gaer op de bühne stoon en dit is gewoon door ein grapje in ein café gekómme. De playbackshows waore toen nog, hè. En toen han ich Nina Hagen geïmiteerd en dat vónj ich zo leuk, toen bön ich d'rmit doorgegange. Nou, dat is dudelik. Dan Maria Peters oet Grubbevors, die vreug of se dao ouch privé in róndjlöps of dat se 't allein deis tiedes optraejes. Die vraog wuuert gans dök gesteld, veur mich privé absoluut neet. Dit is puur showbusiness. Dan ein vraog van de heer Paul Schreurs oet Elsloo. Dat is ein veur de hand liggende vraog, dink ich. Zeen alle travestiete ouch per definitie homo? Showtravestiete waal. Travestiete neet. Dat is gans doebel, wil ich zage. Doe has mansluuj die getrouwd zeen en die d'rvan haoje óm zich es vrouw te kleie, ómdat ze dat fijn vinge. Mer dat bön ich neet, absoluut neet. En die 't veur de show doon, die zeen algemein waal allemaol homo, jao. Ouch ein vraog die veur de hand lik, van Ben Smeets oet Remunj. Dae wilt weite, wat vunt dien vriend of vriendin d'rvan es se deze optraejes deis? Hae is gans trots op mich. Nou, dat kinne we allein mer beame. Dan de lètste vraog van Eva Jansen oet Horst aan de Maas. Wat wils se oeteindelik d'rmit bereike? Ich wil d'rmit bereike dat straks veural in Limburg wit, es d'r naam Lola Lee weurt genómp, van: woor dat neet? La, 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 la. La, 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 la. Ich bin hei de groetste lellebel. La, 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 la. La, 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 la. Ich bin hei de groetste lellebel. La, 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 la. La, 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 la. Ich bin hei de groetste lellebel. Zónger get te klage, zal ich uch noe zage. Ich bin hei de groetste lellebel. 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 En zeg nu zelf, wie hier niet wild van wordt, is vermoedelijk reeds overleden. Lola Lee, bravo! Lellebel. Ich bin hei de groetste lellebel.